Sjakra. En hugsa ég eitthvað, þú veist, Sylvester Stallone sé bara... Ég meina, hann lék nú í, í klámynd, í byrjun fyrirsins. Já, það enda rétt, hann byrjaði eins og fleiri Hollywood-leikarar, hann byrjaði fyrir þannig. Já, það líka tekur, þú veist, allt, allt klipp til og svona. Já. Kannski hann ekki byrjaði að stefa þá, maður veit ekki. En hvernig hérna, hvar er Sylvester Stallone í dag? Er hann, hvað er, þú veist, hann hefur ekkert leikið í mynd svolítið lengi. Expendables. Expendables, það enda rétt, hann leikstýrið henni ekki líka. Jó, skrifa, held ég, og... Skrifa hana, klifta hana á þess. Já, já. Það sá hann kaffið. En hérna, er ekki að koma nummer tvö líka? Jú, það enda rétt, já. Ég er bara að tjóka. Já, hann er alveg að gera. Hann hefur ekki tíma til að vera góður í rúminu. Hann er upptekið. Hann er að gera myndir. Já, en hún segir hans, hann hefði verið á stjórnsumur og vilja eigna sér hana og hjónabandi, það er bara hræðilegt. Hugsa, hræðileg hjónabandi og hræðileg kynlíf. Já, ég trúi henni ekki. En það er bara flott. Herra, svo er líka með sláandi frétt. Haldið ykkur. Bittu. Ringað og hvað, er hann að taka lýsjus kannski? Bittu, aldrei segja, aldrei. Þetta segja sér séns fyrir mig. Það hafa nú ekkert ófáir útlendinga komið hingað og íslenska konur hafa notið góðs af því. Já, þú veist, við erum að tala þá eitthvað svona einna nætu gaman. Já, já. En þú veist, þetta koni vilja bara giftast. Bittu, einna nætu gaman. Kolbrún Ösp, nei hvað, hérna, nei hvað heitir hún hann? Kristrún. Kristrún Ösp, sorry, já. Einna nætu gaman, Johnny, nei hann, hvað heitir hann? Fótbolta, Johnny Depp, hann hann. Dwight York. Einna nætu gaman. Já, frábært, það líka alveg sama Johnny Depp og Dwight York. En hérna þegar sést, hérna Johnny Depp og Vanessa Paradise.